Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 taríke januwari 2025, bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surki ókkol. Maungdor uttore Náñcongor Gunafarattú Ruáingga ókkolóre neeli zaibólla atongbaadi Mog bagiye hókum goijjé. Pauktu rifuzi kemot Ruáingga ókkolóre atongbaadi Mog bagiye dabai gorér. Bangladecór cóntoraci atongbaadi guruf ókkolé Ruáingga ókkolóre kidnap gorí thiañ loiyóre besáhara banai félar. Boidecór hóboror surki. Israile bumbari gorí Gazzar sorot mazé gura fuain ar maiyafuaindór morar gona bari zargói. Hóboror húlasa. Arkan Maungdor uttore Náñcong Gunafarat mazé tákede 60ttan Ruáinggar gór accíl dé héçe 500or uore Ruáingga ókkol asé dé híyan zana giyé. Gunafarat mazé asé dé Ruáingga ókkolé két hola, al cac, goru moóic, sóol ókkol, aró oinno oinno sis ókkol faliyóre duddánga goríyoré hádó hodún manúic. Náñcongor Gunafarat mazé asé dé Ruáingga ókkolóre atongbaadi Mog bagiye januwari macór 15 taríkor bútore fara sáriyóre oinno mikká zaibólla hókum goijjé dé híyan zana giyé. Atongbaadi Mog ókkolé Maungdor toónoré kobza gorí baade ehónor thaimot mazé atongbaadi Mog loiyóre ar zalem militari kaunsil loiyóre honó larái ódde héndilla nái. Ehón atongbaadi Mog ókkolé Maungdor toónot mazé Mog ókkol ar Híndu ókkolóre nizor górot mazé wafes zaiyóre tákibolla ejazot diyé. Héçe aró Ruáingga ókkol laráittú basi asé dé fara ókkolóttu manúic niyalai dibolla oinno decór mazé niyali zagói fán mojbur banai félaiyé dé híyan atongbaadi Mog bagi ókkolór siyasot bóli Ruáinggar ekthebis ekzone hoiyé dé zana giyé. Náñcongóttu Ruáingga ekzone hoiyé dé mozin, ehón cítor thaimot mazé añára górottú niyolilé nizor jan basonnán óddeni muckil óibo. Héçe aró añárár két hola ókkol asé dé híin luksán ói zaibogói. Ar goru moóic ókkol suri ói zaibogói. Añárár górot mazé kimoti sóru saman ókkol asé dé híin luksán ói zaibogói. Atongbaadi Mog bagi ókkolé añárár jiníc fottor ókkol dhahati goríbolla añáráre niyolai dedde bóli bicí perecanir sáte ekzon Ruáinggaye Ar Visionor mazé hoiyé dé zana giyé. Fara yían baade yó Rabaillat mazé 18wán gór asé dé híinoré uçí zaibólla hókum goijjé. Rabailla hoó dé híanoré 2017 conot mazé zalem militari kaunsilye furat diyél dé ekkán fara. Héntu basiyóre duddánga gorí séta haiyóre asé dé hítararé ehón atongbaadi Mog bagiye neeli zaibólla hókum goijjé. Fara yíanor dháke aró oinno oinno fara ókkol Zammuinna, Salifarang, Raimona, Cóñço Gozibil, Kulabil, Mangala, e fara iínot mazé yó atongbaadi Mog bagi ókkolé Ruáingga ókkolóre neeli zaibólla dóñk ókkol dedde híyan zana giyé. Pauktu toónor fosínttu Ruáingga ókkol asé dé rifuzi kemp híyanot mazé atongbaadi Mog bagi ókkolé Ruáingga ókkolóre dabai ucút gorédde híyan zana giyé. Yar age yó Pauktu rifuzi kemot mazé Ruáingga ókkolóttu samor biyaram ar galamani biyaram loiyóre becá-becí duk fa foijjé dé asé. Ehón 100 zonor uore Ruáingga ókkolóre atongbaadi Mog bagiye januwari macór 8 tarík lóti gar sehétor babute dabai ucút gorédde híyan zana giyé. Hé rifuzi kemp híyanottu samor biyaraimma 50 zon, galamani biyaraimma gura fuain 20 zon, añçú biyaraimma 30 zon, e biyaraimma iínoré atongbaadi Mog bagiye dabai goijjé dé híyan zana giyé. Sáf sutára háibar faní ar sáf sutára hána ókkol háiyoré biyaramottú basibólla ham gorér bóli atongbaadi Mog bagir midiyat mazé leikké dé zana giyé. E kemp yián Bormar zalem militari kaunsilye 2012 conot mazé Ruáingga háçaháçi cúru ói baade lótiyoré goijjé dé. Ehón 12 bosór foijjonto rifuzi iín nizor górot mazé wafes zai no fare dé híyan zana giyé. E rifuzi kemp yiánot mazé 1100 górguccí asé, 2000or uore morot fuain asé, 3000or uore maiyafuain asé, beggúne 5700or uore Ruáingga rifuzi ókkol asé dé híyan zana giyé. Atongbaadi Mog bagi ókkole 15 thaun kobza gorí baade lóti hókumot boniyóre ham gorér buli atongbaadi Mog bagir midiyat mazé hoiyé dé zana giyé. Ehón Ruáingga ókkol kemor bútottu baár mikká zai nofaré fán ói giyé goi. Zendilla Ruáingga ókkolóre kidnap gorá cúru goijjé, ze honó manúic ókkolóre lotaile garir uore tulíyore muk baní abas no fán gorí faáror bútore golaiyore bicí mara dóra zulúm ottasar goríyore fotó ókkol mari nizor górot mazé diyore becá bicí tiañ lodde híyan zana giyé. Endilla gorí Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde híyanor honó bisar nái. Zodi honókiyóre kidnap gorí loigiyói dé híinor babute bisar dileyó, híbare eén mara mare dé, íbar háyat uddúni homi zagói fán goríyore mara dóra goré. Iín bordac gorí nofariyóre, góror manúic ókkolóttu thiañ notákileyó, dháhor maincóttu thiañ tulíyore manúic íbare súrai ana foré. Zodi ke thiañ di nofarédde óite gile, manúic híinore baijjaiyóre mari féle dé híyan zana giyé. Ehón kemot mazé kidnap gorédde híinor babute kemor hálot bicí hóraf ói zargói. Ar solafira goitté bicí muckil ói giyé goi buli ekzon Ruáinggaye bicí perecanir sáte Ar bíconor mazé hoiyé dé zana giyé. Ehón góror manúic ókkolóttu biyaram foillé ar hosuwar ókkol kina foredde óite gile duré zaiyóre sófor gorí, gorí nofarér. Kutufalong bazar ar mein rud baiyóre duré zaga ókkolór mazé sófor goróitte bicí muckil ói giyé goi buli kemottu Ruáingga ókkole bicí perecanir sáte Ar bíconor mazé hoiyé dé zana giyé. Endilla din bodin, endilla hálot ókkol solodde óite gile, Ruáingga ókkol bicí muckilor hálotot fori zaibogói. Ar din mozuri ham gorí hádde Ruáingga ókkolóre zodi kidnap gorí loizaile goi, hítara thiañ dibar notákiyóre, thiañ nofai, nizor górore besi thiañ diya foré, manúiccún besáhara óiyoré, maiza siyóre há foré dé híyan zana giyé. Endilla muckilor hálot yián bon gorón gán fottí zonor uore zimma asé buli Ruáingga ókkole bicí perecanir sáte hoiyé dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Gazzar sorot mazé Israilor fous ókkole hamla gorí 24 gónthar bútore 51 zon Folostini mari félaiyé. Héçe becbák gura fuain ar maiyafuain ókkol cámil asé buli Gazzar seheti deraye hoiyé dé zana giyé. Amerikar Donald Trumpe bót fai baade hoiyé dé, Israile Gazzar sorore gíri raikké ar Folostini ókkolóre bon gorí raikké dé híin eri nodile, zeçé hodi ókkol bon gorí raikké zaga híin báñgi súriyoré luksán gorí félaibo buli húciyari diyé dé híyan zana giyé. Gazzat mazé Israile larái gorí 45,936 zon Folostini mari félaiyé. Aró 1,09,274 zon Folostini zohóm faiyé dé asé. Israil ar Hamasor loráit goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loigiyói dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor iyé dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.